Túto reláciu vám prináša overenie kilometrov.sk. Vítajte pri ďalšom videu Boostmania.sk a v tomto videu si ideme na túto krásku spraviť špeciálnu kolisku. My síce v rámci našich renovácií v Baron Customs máme parádnu kolisku, obrovitánsku, ktorá môže točiť a rotovať jak taký ventilátor, ale nie je vhodná až na každý typ vozidla, pretože tieto predné nosníky sú tak robené, že oni majú ten pevný bod až tu a je vlastne tak zo spodu, že sa k tomu nedostanem. Alebo teda tie ramená by sa k tomu nedostali, museli by sme ju celú prerábať a to ťažisko by bolo že strašne ďaleké. A takisto, čo sa týka zadnej strany, tak tam je tá výstuha dokonca iba jedna, čiže tam by to bolo že už úplne že predĺžené. To znamená, že to auto by strašne tak viselo na tej koliske, že by to nebolo práve bezpečné a dobré. Aj by mohlo dojsť nejakým rizikám, že skrútené karosérie a podobne, a nebodaj aj pri tom otačaní ešte niekoho zraniť. Takže to určite nechceme, takže v tomto videu si vyrobíme zase takú špeciálnu kolisku priamo na toto vozidlo. A musíme si to samozrejme takto celé označiť, lebo budeme si fotiť body toho auta. A celé si to nameráme, všetko spíšeme, pošleme to chalanovi, ktorý robí v Kate špeciálne takéto grafiky a celé nám to vlastne nadizajnuje, namerá a spraví nám, že vlastne, že chalani, takto to bude OK, takto to bude bezpečné, toto je perfektné ťažisko, takto si na to spravte tú kolisku a my si to tu už len potom všetko celé narežeme, zozvárame a osadíme na auto. Takže dúfam, že to bude fungovať tak jednoducho a hladko, ako si predstavujem. No, my sme si tu už začali robiť teda tieto body, ktoré budeme potrebovať pri tých fotkách a budeme pekne postupovať ďalej. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym, I gotta get my reps up. In the gym, I gotta get my work in. I can't leave it all to chance, let's make it certain. Yeah, I had to lose it all to find my purpose. Yeah, but I won't do that twice, it made me nervous. Let's get to work in. I'm like check one, check two, gon' get these bands now. Want this, want that, gotta reach stand out. Jokes on you, boy, tell me you the man now. Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym I gotta get my reps up. In the gym I gotta get my reps up, yeah. In the gym I gotta get my reps up. Okay, I'm him. Ain't nobody help me shooting in the gym. It's always been on me, I always gotta build. I let everybody eat before I got my fill. Ooh, keep it real, ooh, yeah. I got my family in a plan B. If I don't get it, then we don't eat. I feel the pressure, but I'm not weak. My demons coming like a stampede. But trust me, man, I got it. I'm never out of pocket. We ain't never playing tag, you doubters are just nodding. Only seeing green, no wonder why I never stop it. And while you turning up, I just go up, I'm like a rocket, yeah. While you turning up, I just go up, I'm like a rocket, yeah. Pressure make diamonds. Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym I gotta get my reps up. In the gym I gotta get my every single day I feel the pressure.
my už sme v polčase a myslím si, že ten princíp už začína byť dosť jednoznačný. Tuto sme nechali samozrejme otvoriť, pretože tuto z jednej, z druhej strany budú koliečka a keď sa bude chcieť teda prekotiť, tak sa vám vybere to jedno koliečko, prekotí sa na 45 stupňov a potom na 90 a zasa tu sa vedia dať koliečka, čiže celé to auto vie ísť bokom do lakovacieho boxu alebo na čistenie a iné veci. No a vzadu, keďže tu je tá zadná nápravnica uchytená iba na jednom bode v strede, tak toto je zatím ešte nedostačujúce. Kebyže to otočíme, tak tu je riziko, že celá tá karoséria utrhne nám to tu tieto body. Takže ešte budeme dávať takúto jednu výstuhu sem na domec zadný, pretože na tom drží celá váha vzadu toho auta, takže ešte takto šikmo to sem celé dáme a samozrejme ešte dáme tie bočné výstuhy, aby to bolo celé pevné. A takisto aj tuto sa spraví tento 45 stupňový uhol. Na spodku to spojíme jednou pevnou časťou a ešte tuto dáme dokonca dve pevné časti. Takže to bude mega bombastická super koliska, ktorú potom asi dám na predaj. Čiže keď niekto má aj 24, ktorú chce lakovať, tak bude koliska na predaj. Pokračujeme ďalej. Giving them all that we got. Kicked on the door, tried to knock, but nobody answered. I'm going hard and taking my chances. I keep it moving, I keep advancing, keeping it gangster. Getting the perks and I'm happy to earn them. Mr. Ambitious, kill it, I'm vicious, Mr. Determined. Riding the storm, but focus on rainbow connections like Kermit. The water on my shoulders, it was a burden. Now I don't notice it, everything turning, everything shifting, doing it different. I'm floating, I'm drifting. Shout out the slums, round the world we uplifted, doing the big. We about to change the game. We out here taking names. Let our voices rise. Let them reach the skies. We about to change the game. We out here taking names. Let our voices rise. Let them reach the skies. We about to change the game. We about to change the game. Yeah. Let's go. We just gotta go hard. I go the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. I just gotta go hard. Go hard. Go hard. Yeah. Oh yeah, the beast back. Adrenaline pumping through my veins, can't relax. Original, I am not the same as these cats. I sting them if they never ever mind and they beeswax. I don't ever cap, but I'm wearing like 3 hats. Never been a rat, but I know where the cheese at. You'll never get a trophy cause they all here where we at. You better believe that. When it's all said and done, I'll still be here standing.
Never took a loss and it ain't something that I'm planning. I dare you to say something. My focus is A1. Every dog has his day, it's been mine since day one. This is real grinding, I'm still climbing. While you still trying, I'm still shining. It's real blinding. And I'm getting hotter too. Talking top two, I'm not a two. You let the pressure bother you when I do what I gotta do. Let's go hard. Coming close to me, flow is on atomic. I'm starting fires through poetry. The hardest out, staying loyal, no falling out. And if you step into the court, be ready, we balling out. Yeah, the coldest of teens, they know what we bring. Don't try us, ain't no in between. We go for these dreams in silence. Hard work, don't mistake it for magic. We been shooting in the gym. This is target and practice. Yeah. And I'm just getting started, getting feet wet. It's all in repetition, ain't a secret. All facts, all black dress code. Pay me my respect, collecting every debt. Oh, the hardest. I break it. A naše umelecké dielo je konečne hotové, lebo Matej sa tu s tým vyčačkal, že čo to dá. Pridal tam ešte ďalšie nejaké výstuhy navyše, ktoré tam ináč pôvodne neboli plánované, ale bezpečnosť na prvom rade, lebo nechceme, aby sa nám teda niečo stalo, zlomilo na tej karosérii, alebo nebodaj niekoho zabilo. No a teraz vlastne celý ten princíp je taký, že tu sme si ešte nazvárali tieto zdvíhacie body na jednu, na druhú stranu, kde vlastne si dáme jaštierku a ono je to tak tuhé a pevné, že to vlastne celé zdvihne, vyberú sa koliečka a potom sa to vlastne položí na zem a túto s predĺženými pákami si celé to auto dáme na bok, teda to je taký predpoklad, dúfam, že to bude fungovať a potom sa to zasa môže zdvihnúť a šupnú sa sem zasa koliečka a v optimálnom prípade budeme mať teda šesku na kant postavenú krásne na bok, takže modlite sa.